Hürmetli tamaşaçılar, хәзер һеҙҙең хаттарығыҙ буйынса әҙерләнгән музыкаль ҡотлауҙар программаһын тәҡдим итәбеҙ. Һәм ҡотлау сәләмен тыңларға зәңгәр экрандар янына Күгәрсен районы Юлдыбай ауылында йәшәүсе Ҡәмәрә Зариф ҡыҙы Хоҙайғолованы саҡырабыҙ. 6 июль беҙҙең өсөн иң яҡын, иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, Юлдыбай ауылында йәшәүсе Хоҙайғолова Ҡәмәрә Зариф ҡыҙының матур байрамы, 85 йәшлек юбилейы. Ошо айҡанлы уны зәңгәр экрандар аша тәбрик итеп, йөрәк түрҙәребеҙҙән сыҡҡан ҡотлау һүҙҙәрен еткергебеҙ килә. Әсәй, өләсәй, һин булғанға беҙ бәхетле. Аҡыллы кәңәштәреңде, күңел йылыңды, изге доғаларыңдың көсөн тойоп йәшәйбеҙ. Рәхмәт һиңә барыһы өсөн дә. Бөгөнгө матур ғүмер байрамың менән ҡотлап, ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, именлек, күңел тыныслығы, бәхетле ҡартлыҡ теләйбеҙ. Балаларыңдың изгелектәрен күреп, ҡәдер хөрмәтендә генә йәшәргә насип итһен Раббыбыҙ. Һәр яңы көн бәхет алып килһен, алһыу таңдар күмһен шатлыҡҡа. Йәшәү дәрте янһын йөрәгеңдә, ҡартайырға бер дә ашыҡма. Беҙҙең өсөн йөрәк йылың бүлеп, күҙ нурҡайҙарыңды түккәнһең. Күтәрмәҫлек йөктәр күтәргәнһең, оҙон тормош юлын үткәнһең. Һәммә беҙҙең изгелеген күреп, шатлыҡ ҡына кисер өләсәй. Бәхет менән, сәләмәтлек менән беҙҙе ҡыуандырып йөҙ йәшә. Ҡотлау менән бөтә балаларың, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарың исеменән йәнсәрең Айгөл, кейәүең Илнур, бүләсәләрең Айһылыу һәм Айзилә. Үтелгән юлдар, эҙҙәр һалған йылдар, өләсәйем һинең битеңә. Аҡ яулығын ябып, яңғыҙ уйға ҡалып, ҡартлыҡ килде тейеп үкенмә. Өләсәй дуғаһы, әбейем йылаһы, һаҡлай мине барыр юлымдан. Һағынып ҡаршы ал, йылмайып оҙатып ҡал, тәсбиғеңде алып ҡулыңа. Йәшәүеңде аңлатып, иркәләп яратып, балдан татлы балам тейәһе. Изге уйҙар менән, йомшаҡ ҡулдар менән, иңендән төпөлдәп һөйәһең. Өләсәй дуғаһы, һаҡлай мине барыр юлымдан. Һағынып ҡаршы ал, йылмайып оҙатып ҡал, тәсбиғеңде алып ҡулыңа. Яҙылған яҙмышҡа, һинең дә тормошҡа, мәрхәмәтһеҙ елдәр ҡағылған. Бик күпте күргәнгә, бик күпкә түҙгәнгә, сәстәреңә аҡлыҡ ябылған. Өләсәй дуғаһы, әбейем йылаһы, һаҡлай мине барыр юлында.
Сағынып қаршал, елмайып датып қал, тәсбиғіңді